Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Nihang Dhansiri Karbi Jutang Havar Amei atum pen certificate cheron ponsi chethan chemo ajaimek paman pon. Longnit High School pathu aklam along Purthimi Akemang 2.0 ajaimek paman pon. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon lapen ingsamjin pen talon pachun pon. Rajen Teron pen Rek Sarpo arnam along paledam pensi rat apharman hirjume kehang dam. Jorhat railway station along pistol bongni pen banghini atum raikom saikhi deng kachingnang. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei mate KCS Jun atum pen simi kechengsi chepate pado pon. Pindeng sumpot jutang jubat kachinghon pen Karbi Riso Nimso Rong Aje along pen simi Dhansiri pen simi alir acham pidun pensi cherap chetudun nangji lapen chepate dun nangji pu pen ajok pensi ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along pen simi chepate dunlo. Kachepate dun cheng ahut pen simi nong-e nerkep an chepalong dun thek apot Thangthang niphai 20 arni an sancho ponsi ning arong chipi ponlo. Lapen ke Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei atum pen simi kelong dun a-certificate lapen nong-e simi chepajir ponthu. Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei atum kachesik kachedang pon along simi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kacherap chetudun thek apot Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei ameiphu Ranjit Kramsa pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Lapen ke Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei along kethip ketheng atum pen chenglok kacherap chetudun do-an aphan simi kachoro pajir ponthu. Lapen kevangsilang arni ingdeng 53 Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke kechengsi anong-e kachepalong dun thekji aphan tame bor-i pon nangji pusi Nihang Dhansiri Jutang Havar Ameiphu Ranjit Kramsa pen pachini ponthu. Riso Nimso Rong Aje ingdeng 52 apharman nangtum thethe ni kachini aphan nangtum kevang apot nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo. Itum Dhansiri Chingri Havar Amei pusi ni damtang ningkan 2025 ningkan si nelitum parjap pon-iklo. Within one years ta si dolang, ningkan isi si dolang. Laso angbong pen itum kachepate dun chenglo. Havar Riso Nimso Rong Aje dodet pen puthot ako Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Chatai along an nelitum dunsi nelitum chepate dunlo. Halabangso kachepate along ongdung dak Karbi arat atum nangcherapdun penang an contribution thetan do. Aphrangsi abangke Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphansi neli choro tunglo. Alanglisi kadokave nelitum aphan pindeng sumpot pen danglok alanglisi nelitum aphan nangpador dunlo. Kenangsot ason amung anta alangli ahin pensi nelitum aphan nangpador dunlo. Damtang apor ahut cheng sitame alangli pensi nangpidunlo. Lapen non pindeng sumpot kadokave anta alanglisi nangpador dunplanglo. Lasi alangliphan ta nelitum Havar Amei ahin pen suri suri ning kangsam kachoro pajir-iklo. Lapen lason thakthaksi ladak Havar Amei along nangcherapdun, dak nelitum along bidisar atum do, lapen chunbang atum do, lapen kongchunbang pen nanglok ladak kadokave kurusar atum, lunsepo atum do, rong asar rup asar atum do, kadokave aphan ta neli Havar Amei ameiphu ahin pen alanglitum aphan suri suri ning kangsam kachoro pajir-iklo. Alanglitum kan nangcherapdunde asonte pini abangke nelitum chepate dun longledet. Lapen alanglitum abidi sore jongsi nelitum aphan nangpachoidunde asonte pini lun lam along kachepate dun long nelitum longledet. Pini cheng kaparmang pen nanglok dak lun barim ahin pen nanglok kadokave ta dak alanglitum a-contribution thetan nelitum aphan. Lasi nelitum kadokave chepate dundet pen kelongdun anong-e abangke sirkep, nerkep an nelitum longpon. Kachepate dun cheng pen ladak kaprek kaprek Havar Amei atum lapen Central Committee atum anta, KCS Central Committee atum anta manghu pronglo. Kachepate dun cheng aningkan pen nerkep anong-e chepalonglok lake koson. Nelitum anta mane lapuson manji ba lapuson anong-e la-an longdunji pu abang nelitum expectation ave nelitum ta. Nelitum ta isi hini longdunpo lapusonsi nelitum ta mathalo. Sitame ladak abangphutin artist atum ta mepikpik lapen thekpikpik. Thai ke-ap punon, bathili ke-ap punon, ladak asansuri kachivung punon, chir kejor punon, lapen ladak lun barim punon, kadokave along anta, lapen nimso kerung chong chingnang kadokave anta, ladak abangke mepikpik jo. Masi kachelangdun pen aning sampik lapen judge atum akangsai ta mesenlo. Itum nerkep anong e longponlo. Lasi JAS akehai atum aphan choro, lapen KCS Central Committee aphan sitame nelitum choroponlo, lapen dak kadokave kethe keding atum aphan, dak nelitum aphan nangcherapdun, hidat pen nangcherapdun pen danglok angton, ladak businessman pen danglok, officer pen danglok, kadokave atum aphan nelitum chorolo. Lapen lapusonsi kevangjilang apor ahut sitame akerap lapen kacherap chitu abang longponbomji pusi ning theponlo. Lapen ansose moning abangke nelitum chiting muchotpo lapen best team sitame laso ateng pote kelongji scope do lapen ning kethe do. Pining jongsi nelitum nerkep anong e longpon pote best team kelongji aphan ke helo helo. Lasi labangke nelitum ke longponpo. Methang alongle, longle ahemphu atum an abangke longle patta dovek nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-iponsi Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam atum pen chepatirpiponsi Karbi Anglong angkang phrekjam ahavar along pen sitame Purthimi Akemang 2.0 amei pamanponsi rat atum aphan longle patta keronponbom ason thakthaksi Thangthang niphai 20 arni sitame Singhason MAC constituency keparlopon Longhit High School pathu aklam along Purthimi Akemang 2.0 pamanponsi bang 417 arat atum aphan akejoi pen longle patta keronpon amei pamanpon. Laso amei along sitame alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, EMs, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam along chokomar atum pen chenglok ke-ongdung arat atum ta chetongdun. Longle ahemphu atum an abangke longle patta do-en nangji pu pen ajok pensi Purthimi Akemang 1.0 pensi rat atum aphan longle patta keronpon ajaimek dengponlo. Lapuson thakthaksi Purthimi Akemang 2.0 pen sitame rat atum aphan akejoi pen longle patta ronponbomlo. Lapen longle patta kelongdunde do-an atum aphan sitame Purthimi Akemang 3.0 pen puthot akejoi pen longle patta ronponthuji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachinipon. Singhason constituency angkang along Purthimi Akemang 2.0 pangrumpet pen bang 417 abangphu bangphi atum aphan longle patta akejoi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ronponlo. Akaprek asai angdeng kali, Purthimi Akemang pangrumpet pen lakh 1 keron-etlo, laso aphi lake Purthimi Akemang 1.0 lo, laso aphi ke 2.0, 1 lakh, la pangrumpet pen 2 lakhs, la ningkan isi angbong nelitum keron, non kejutsi ke Dhansiri dolang, laso aphi longte Purthimi Akemang 2.2 abang kejut-ikpo. Jongsi ako kelongle dolang pulote, ako nelitum assembly election aphi, laso aphi abangke ako Purthimi Akemang 3.0 amen enponsi anuttin inglong aso atum aphan ke akejoi pen longle patta keronji ponji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponlo. Nangso mo la MP akhai sa sa. Nelitum la cherap rappetpo, MP akhai pen sob kote, non ephrang nangtum theklonglo. Kapaphi kalilo, 26 constituency angbong daksi mo ka development achingthur sai ke ke-ong naipo. North East angbong pen jutang jubat rong aje ketalon kebannai lapen kethenei le putangte Karbi Riso Nimso Rong Aje henlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang 1974 aningkan ahut Karbi Club Diphu along pensi ketalon pangchengponlo. Lapen ke aningkanvang sitame nangtalonpon vangbomsi penang an abangke ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame Karbi People Hall Taralangso along pen Thangthang niphai 9 arni an abangke mesen lapen ingsamjin pen pachunpon longlo. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along Karbi Anglong hini district phrekjam havar amei mate KCS zone lapen ke Karbi Anglong pen angtan atum pen pangrumpet pen 32 atum an chetongdunlo. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along best team kechengsi anong-e kechepalongpon labangke Borjan KCS zone, ingdeng hini anong-e kechepalongpon labangke Langpher KCS zone, lapen ke ingdeng kethom anong-e kechepalongpon labangke Diphu Manja KCS zone atum pensi chepalongponlo. Kejutsi aningve sitame lunsepo Pawandeep Rajen sitame chetongdun pensi rat atum aphan jumesen jumesen alun parjuponsi rat atum aphan aning parongponsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. तो अच्छा लग रहा है, आसाम जब भी आते हैं अच्छा ही लगता है। यहाँ पे बहुत प्यार मिलता है और घर जैसा लगता है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। कार्बी यूथ फेस्टिवल एक देश के अंदर बहुत बृहद एक फेस्टिवल है। जी। इस विषय में आप क्या बोलना चाहेंगे? हाँ, 52, 52 इयर्स हो गए हैं इसको तो। जी। हाँ। बहुत पुराना है और बड़ा भी होता है, मैंने सुना है। छः-छः प्रोग्राम एक साथ होते हैं वहाँ पे। हाँ, हाँ। तो कोशिश करेंगे कि हम भी अच्छे से निभाएं इसको, आए हैं तो। West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram arong adung hetlong kedo Rek Sarpo Arnam along kedamtang Thangthang niphai 19 arni Rajen Teron pen bonta bohok pen chardom chardi ponsi Karbi Anglong arat apharman hirjume kehang pidam. Bangso along adap porphai 9 apor Rajen Teron pen semi rek sarpo arnam akengri an palidam pensi kepangthir asai dengponlo. Laso aphi puthot kove bonta bohok pensi sakhi dhup dhuna pen ardom ponsi hirjume chohang ponthulo. Lapen rek sarpo arnam along madu le dam pen ardom ardi dam pusitame ingthir-et pensi dam nangji. Lapen ke ardom ardi-et aphi sitame puthot chepangthir kang-et nangji pusi Rajen Teron pen pachini ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kepangthir vekvek abang lo, aningkanvang ta neli si pangthirlo, neli men ke Rajen Teron. Amat non ta kadokave ta thekphronglo. Lasi laso thekphrong aputhak along abang ke inutvet arnam kali, badu sitame vang nangji tema. Edak itum nangchori nangji, nangchohang nangji, mane nangchordom nangji, nangchorkli nangji tema. Sitame muher ason thakthak la hor abong abong dak bi tikang rer abang ke itum chelongle. Lapen ke lason ateng abang kalidet nangji pusi hala milur methek mate bonta bohok kipi aniti niyom an ta neli dak nangpaklang dunvoi thanlo. Laso ateng pen le mo vangji atum aling ta mane pabi non, lason le nangtum ta ardom non. Ahirjume jongsi kenang pulote ingthir-ir pen le vang non. Nangtum hem pen kevang ingthir-et puvoiphit sitame ladak abang nangtum kerim tekang kebi tekang ke pulotangte lake ingthir sedet atengsi chemandetpo, amatsi laso ajat abang ke chokchedetpo Karbi kurpho arat nang nidon nirap atum. Lasi lalo ison ke, ison abang ke ladak aningkanvang pusitame ijo akasiksak monit atum keklem kedam komat ko anuttin si aning kaprek kaprek kamathatap lason do, si laso aning ingthin abang mathatap te dera, mane ingthir-ir apharman le pu klem non, athe neli ta hem pen dak pen ke chelo bing binak, dak nangkerimpi nangbipi nangpangthirpi abang puvoiphit sitame chelo bing binak tema jo, lasi laso abang ke nangtum abang anuttin sitame ening keho pen mathathe dera, karkli le vang atum pusitame hu la doan nangbuipi-etlo, adoan ta bang to tlang varphit sitame ajak hum damsi daksi kebi thulo, bang kesuk un-e atum le chardom charkli pusitame bang mephun et bomlo, lapen ke son thakthak si kaprek kaprek akesung pen kejok nangji pusitame dak vang pen arklipi pulotangte mephun me-et si ili kethekdun long pusi ne abang ke ladak kaita aproman lo, lasi ne inutvet arnam kali, khei arnam binak lapen dak Timung Kramsa arnam, neli Teron sangho tema, tame Timung Kramsa arnam pule anu kaprek orlongledet kali, isi a-reference langdam pulotangte sumpong sarpo along ke isi alam non abang pute halaso Lunse Bey laso aphu ke avedetlo tema. Ta halaso arleng hai si haladak ke kapangthir dam abangphu lo. Halabangso ahut ke sitame thik lason athaksi pini neliphan si a-purse nangbaklo mane mo penap ke anu kaprek aphan si a-purse bakpo mane akai tin si lake prekjam. Lasi laso ajat abang ke anuttin sitame netum si lason arnam le pura ladak avuti voso buiri lata chokchedetji. Netum si lason le pure pule kepon-etji pute hala khei along-e ke pho ke long-etlo. Long-et pensi dak bikanglo. Amatsi tong un-e ako amatsi la cement pen pangni thip abang ke neta tong un-edetlo. Avedet ajoine amatsi. Amatsi ajahak abang ke bang pondet pusi ne arjulong. Tame pondet atum sitame non ta nangkethon thelang, lasi nangkethonji aphansi akeme. Si lalo ison abang ke. Ison abang ke hala komane tong chongthu ini chobai ne. Amat hala doan abang turplang varphit labang ta isi kechokche do thethanlo. Si halaso abang ke badu sitame lake mo nanglitum sungkrungpo amatsi neli abang ke nangliphan nangkelang kangtung nangchini kangtungpo alam kali. Nangli neli chokchedetlo pura vang pen bonta isi ne ili kevang ahut nangpidun non, nangmethang nangkidun non, neli nangliphan map nanghangpi, athe nang Karbi binak, ne khei binak, athe nang le kesung sitame khei si kesung mandet. Amatsi nangliphan tame neli nangkehondun. Lasi badu abangphu bangphi sitame keklem mesen pen le klemponpo pusi ne nangchoningri nangchoninglaklo, anuttin sitame arnam akengri alongsi pen lalo. Pen ison abang ke lahai abang ke than ong ong onglo sitame ne pini just tame me lin atum kesung apharman si halaso kesung pen kejok nangji apharman. Jorhat Railway Station along kedo raikom saiki atum pen semi keton kelang kiri kekruk asai keklembom apor ahut Interstate train along kurukdun pensi pistol 3.0 bongni, Russian make ebong lapen ke Thailand make ebong lapen amu kereng mu phlikep an longponlo. Labangso risim pen kachenangchek atum labang ke Tutu Debnath lapen ke Maya Debnath pusi pangthekponlo. Raikom saiki atum pen labangso risim pen kachenangchek abangphu bangphi atum aphanta cheparideng ponsi non karju pater tok asai klemponbomlo. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, si domi thakmi, kardom.